Maipaikpi Memorial Trophy 2026 की Paojel Puba Lamsang Lamjel Ngasi Pangthok-Khre Herok Assembly Constituency की MLA ओरिबा थोक्सोम राधेश्याम की लेखिद्रबी अपोक्पी की मिंगदा चई खुदिंगी पांगथोक्तुना लाकपा Maipaikpi Memorial Football Trophy की ओइना लाकदोरिबा चई लिसंगनी कुंतरुक्ता पांगथोकदबा Marirak Suba Edition की मांगोइनना टूर्नामेंट असगी Paojel Puba किलोमीटर 10 की Lamsang Lamjel Ngasi Pangthok-Khre Lamsang Lamjel अदु वांगजिंग कोदोंपोक्पी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की MLA डॉक्टर थोक्सोम राधेश्याम की लोइनबी थोक्सोम ओंगबी विजया लक्ष्मी देवी ने लमथाखी कैटेगरी अहम थोकना खाइदोकलगा पांगथोकिबा Lamsang Lamjel अदुदा मसागे जई Homfadra Matoi Suraba Mui Ani, Ningtem Pukri Mamang, Ayang Palidagi Nahakpam Sanatomba, Amasung Tangoiban Hizam Dewan Lekaidigi, as Toibana Quidigi Ahal Oina Saruyaki Hari, Jaitara Kakta Suriba, Lafupa Teradagi Nongpok Nganbana Quidigi Naha Oiba Lamzeloi Oina Saruyaki, Maipaikpi Memorial Trophy 2026, Haina Thaba Lamzelgi, Furit Lituna Puna Lamzeloi Chama Henbana Saruyaki ba kilometer Taragi Paojel Puba Lamjel Adu, Wangzing Kaitel, Wangbal Kangabok Fauraga Tawal Atopam DC office get mapadagi amuk halaklaba matung lamthafam da finishing point oiki ngasigi lamjel adugi matang da Maipaikpi Memorial Football Trophy gi organizing team da yauriba toizam Tonjam Roman Meidina Haikibada Ngasi Pangthok-Khre Lamsang Lamjel asi Mathang Chai Lisangani Kuntaruk ta Pangthokadoriba Mari Suba Maipaikpi Memorial Football Trophy Gamari Lenina Naha Singbu Masama Ufa na Tinjang Kaizang dana Thamnabagi Pandamda Pangthokpani Sanababu Pambiba Iram Damasida Laibiriba Pukchel Sauraba Miyamna Sogot Piu Haiki Ngasigi Lamsang Lamjel adu da Thawayawna Saruyaki ba Masagi Chai Humfutara Mathoi Suraba Imphal East ki Ningthem Pukri Mamang Ayang Palidagi Nahakpam Sanatongbana Haikibada Social media Facebook ta sigumba kilometer 10 gi Lamsang Lamjel ama Pangthokani haina thengnabadagi sarugyaba lakpani loina matang chegi January 13 ta pangthokadaba national gi thak ta pangthokpa Lamjel da veteran oina sarugyaga dori madugi su Lamjel asi practice oina sarugyabani haiki tungda Lamjel adugi makok mathang takiba Lamjeloi singda manamathum piduna puning thogaki